Зынгсирвӕзты ныхмӕ домӕнтӕ ӕмӕ фыццаг медицинон ӕххуыс бакӕнын. Ӕнӕнхъӕлӕджы цауты ресурсон центры бархионтӕ ацыдысты сӕрмагонд ахуыртӕ. Фыццаг ӕххуысы зонындзинӕдтӕй фӕхай кодтой студенттӕн, скъоладзаутӕн ӕмӕ кӕй фӕнды уыдонӕн. Специалисттӕ радзырдтой, медицинон ӕххуыс раст куыд бакӕнын хъӕуы, уыимӕ ма ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты хи куыд дарын хъӕуы, уый дӕр. Ахуыртӕ амыдтой сӕрмагонд цӕттӕгонд ирвӕзынгӕнджытӕ. Уыдон иууылдӕр архайдтой «Школа первой помощи», зӕгъгӕ, проекты. Ивгъуыд азы республикӕйы минӕвӕрттӕ рамбылдтой 11 милуан сомы. Фӕрӕзты руаджы сарӕзтой ресурсон центр. Уыимӕ ма архайынц бархионты змӕлды райрӕзтыл. У нас сейчас единственный в СКФО. Таких ресурсных центров всего 10 в России. И вот в рамках этого ресурсного центра мы занимаемся развитием добровольчества в ЧС и культуры безопасности. У нас проводятся массовые занятия для населения по первой помощи, для школьников, для студентов. Наши добровольцы участвуют в акции «Мы вместе». А вот сейчас, пока массовые мероприятия нельзя проводить, мы, чтобы наши добровольцы повышали свой уровень, совместно с МЧС России тоже проводим для них вот такие регулярные занятия.